Moi, je suis fâché, je vous le dis juste. C'est moi qui dis comme ça là pour venir saluer au lieu du décès de Cheikh Hachmamoudou Kamara, le Kuntigi de Kindia et le grand imam de Kindia. Je suis là avec notre Kuntigi, avec une forte délégation aujourd'hui qui voilà, moi, frère, on a Kindia qui on a Kuntigi Bonge, on fari xebu cide ɲɔɲi soge Elhaji Mamadou Kamara o ma kuntigi o ma imamu be na na Kindia hadi hamende na la kuntigi be fari xebu cide menne. Voilà, nana nara ɲɔɲi xebu. Voilà, muna na kirana ŋo ma be nga kori. Voilà. Certainement, c'est. Hello? Alo komene woni gani? Voilà, muna Kindia na ki kuntigi be fa ɲɔŋ xebu cide. Ok. Attendez. 84 38 maɗum fayinta 622 59 24 72. Téléphone 621 36 47 21. Wonga yi galu wonga mra. No, wonga yi galu wonga mra. On tawe men. Ga ko ina ma ya kolon. Ma kolon ma foni yi ga fe mala fe ga fi kolon. Ako sɔngɔ ke fɔ a fɛ. On est dans la cité de Mangrove à Kindia avec le Kuntigi Be. Français dans forêt na na. Mon grand frère, je vous le dis, juste mes amis, ba Kuntigi Be fari ɲɔŋ xebu nan de Kindia. Elhaj Mamoudou Kamara, le grand imam de Kindia. A fana nan adi ga mena ɲɔɲi so na nan ma fana xebu nan de. Voilà, anu man aba Kindia ki xebu. Parce que magi me xungbe anu ma kuntigi ɲɔɲi muna masoli socialement am fa afa xebu ti. Fen demura ba mai bas gine tan am fa afa e ga fa a xuin dira so meni xa kolon ke wa ma kuntigi bi magi xungbe magi xa gige le roi de la basse Guinée. Le roi de la basse Guinée, basse Guinée, Mengue Xungbe, Nanan Nabe, le baobab de la basse Guinée, Abarafa basse Guinée cité Xungbe, alo Kindia, afa xebu ci ɲɔn xebu ci de. O na mɛ nɛnɛ ko to na an fa fe ki a nana o to na koyi. Voilà. O na nana koyi ki fo ka kolo nɛgɛ na be nɛgɛ na exterieur ko o ma kuntigi magi na ra social fe ra fa magi na ma magi na kan na magi fe parce que fe fe mura ba ma basse Guinée a xa to aya bara a mu fa socialement a fa xebu ci a fa kolon basse Guinée ka kolon que fe na kan na baxi a muna ma dogo da ya tara nana fe na ki on barga so de mu fa so fe na ki on fa fe dan daga xebu ci de yon xebu ci de dan daga. Voilà. Won baba, won ma kuntigi gbe, won ma Basse Guinée ɲalama xun gbe, won ma Basse Guinée baobab, won ma Basse Guinée diba, Basse Guinée kuiba na kui sase e baba, won ma kuntigi gbe. Tana ke fa xebuti de Kindia mu yan fanna Kindia ye. Mofafe, mofafe. Voilà. Isobot, isobot. Kuntigi gbe sobot, kuntigi gbe sobot. Mumunu batara. Elhaj Almami Seguna Suma sobot. Muna tafut. Voilà, Basse Guinée baba sobot. Voilà. Un petit bata ce que va ça dire. Mosu. À l'instant T, le kuntigi gbe a Kindia fanxi xebu cide ɲɔnke bui a bariburi kuntigi xungbe Kindia imam xungbe Elhaj Mamudu Kamara n faxi nana ŋɔyi xebu cide ɲɔnke bu cide. Retour dans ce studio pour la suite de cette arrivée cette semaine sur Radio Spatial. Nous disait dans les titres la France est engagée à aider le nouveau Soudan démocratique à alléger sa dette pour lui permettre de réintégrer les circuits financiers internationaux et à attirer des investisseurs. La France va Non. vis-à-vis du Soudan Oui, voilà. libérer Donc voilà. et engagé dans une transition démocratique du fardeau de la dette, a annoncé le président Emmanuel Macron. Le gouvernement français avait préalablement confirmé l'octroi d'un prêt relais de 1,5 milliard de dollars US, soit 1,23 milliard d'euros à Khartoum afin d'aider le pays à faire face à ses arriérés de dette vis-à-vis du Fonds monétaire international. C'est un reportage de le confrère de l'agence France Presse. En faveur d'une annulation pure et simple de notre créance envers le Soudan. Une dette soudanaise d'un montant de près de 5 milliards de dollars que la France est prête à effacer. C'est une première victoire pour Khartoum qui espère obtenir les mêmes faveurs de ses créanciers internationaux réunis à Paris à l'initiative du président. N ba bon ma bon. Des On kana goro mu wa filmer. ont été accomplis depuis la chute de l'ancien régime. Cette Bela goro, le fait descendre ici. soudanaise est une inspiration. Elle est un précédent que nous avons la responsabilité. Awa, waso. Awo. A va bien, a va bien. Alain Bala. Ah, nabe. Amagorobe, ala amagorobe. Amagorobe. Chérie Silla. Golf. Madi. Golf. Voilà, ça c'est mieux de la télé. Voilà. Voilà. Mbasa. Voilà, à l'instant T, nous sommes avec notre grand imam, le Kuntigi de Kindia, Elhadj Mamoudou Kamara, qui est en face de moi. Nana Masse Mogo Biringa Kolo, na Kindia, na Ahadi na Nyongri. Kuntigi na délégation Fakha Boutili Bena Kindia, Elhadj Mamoudou Soumarogne, Ahadi na Nyongri, na Lahirahi, Fa na Khebunanti, de Nano Khebunanti de tout. Maintenant, on a kolon ko makuntigi ŋerma bansan leyderi sono ani sama dede ani fefera bama a tori wotan di hore wotan nage na be wotan na exterieur wotan na dede on a kolon on taran na be ki on fa o ma jouer accueillir o makuntigi accueillir a findi migina na an findi la Guinée symbole belebele la symbole mi ko na an findi la Guinée biri ɲɔgɔn na migina ma mi garanti ma fe non nara image na on to iki on fa un déplacement de Ah, Makoro. C'est Torres. Nyamana o makuntigi ya tuube réceptionné ko. Awa yandi bini ngama kufa kutigi na leta ngo na ni da adongo bini nga place ko ala ko na délégation présenté wo be. Naam. Abakar. Naam. Photo ni vidéo ka photo ni image na mbita abiki fasi ala ko ngala photo. Allah. Abbas Guinée Felira. Oma coordination Alpulaar anu Fulɓe de Guinée Felira. Naam. Anu oma coordination forestière Felira. Naam. O namane inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ala baraka walira babe. Naam. To yonji bara so makuntigi ma. Naam. Elhadj Mamoudou Kamara. Di Ala xa yafe a ma, Ala xa diyama kinikini a ma. A to kuntigi gbera kolon, o na kolon mixi nan kuntigi gbera naxan xa femu xoron. Inshallah. Mixi naxan nu fama beto a tan ma tide, a nu woya kifanyira. On a lire fe firin na wo ɲira to. Naam, naam. Mo téléphone est silencieux. Naam. Wo ma forokariya kuntigi naxan won gunna keli forokariya, won sigaxe premier ministre xa nga xa bade. Allah ina sana ture. Alayi Lansana Touré. Naam. Na bara bɛlɛ a bɛnɛ sɔngɔnɛ to xa Ala tin. Inna lillahi wa inna ilayhi wo xa biɲɛ. raji'un. A délégation sɛnbɛ la sigaxe mɛni fan, a naxa bee tan Alayi Mamudu Waɲi be Kindiya. Naam. A tana wo liya yɛrɛ ma sɔngɔ, a xa fa be, a xa fa wo yaba kirara. Mba. A to ni fama. Naam. A ta kuya mini bas gine di xori. Naam. Bas gine femu dangi ma naxan xanbi. Wallahi. Naxan forite tongoxi. Naam. A keke a ma. Naam. A soxa yira, a naxa bas gine fori mu sesira kelima mu soma naxan yama. Kama dundu ye. Mon ma premier ministre. Naam. A fo a xa bira a famati xana bana won ma ana kuyiramini, ana xe toma koyra, ana kuyiramini, ana xe toma yende, ana xe makkantaxi, ana xe xa keraya birin nabama. Naam. Nanan dema boroxo yiti tanene buramaya bas gine bilo xunbuye naxan nana a yarati singe Elhaj Aboubacar Camara. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Xana bana a xa conseiller spécial wonga kerengi Elhaj Isiaga Finando. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Je emu kuntigi bɛyinge kɔɛ ema bɛyinge yangida. Inshallah. Je nan won biri mali mɛndi kuntigi setima, parce que furi na nu yira fo won ga mɛnne, fo won ga dango, je na nara baga won bɛɛ. Mba. Kana bana. Naam. Yi feto fala. Naam. Won fisu bore. Naam. Naxe fatan lagine foton buñira. Naam. Ne fan naxe munoma lude foye xa délégation na sambane be na fan naxa taxo nde naxa siga forokariya fo nde xa fane be. Naam. Be tan e xa yarati singe kuntigi naxa yatima boroxe kelfe Konakiri ha fore. Naam. E xa yarati singe docteur Jean Dimini Tonno nana maboroxe wa biye. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Xana bana. Naam. O ma coordination e biri malange won porte parole ya soxo naxan yira nanan fa maboroxe yibi a femati. Naam. Monsieur Lumasori Leno. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Ina daga hadisi. Kuntigi ana fala ɲɛrɛma ɲɔnbe be nambirama foxora de o mara won ka kireɲe to. Naam. Coordination des Fulbe et Alpulaar de Guinée. Naam. Elhaj Ousmane Balde, Allahu akbar. Allahu akbar. Ala xamali a gundina nu fama bas Guinée na fefe ma sogo fan ya do a yama a naxa délégation a barkama ora bɛyi. Naam. Yɛrɛ ka kuntigi mati Elhaj Mahamadou Waɲi be. Mba. Nana xe faxa kel fe coordination alpular ma. Naam. La délégation yarati Elhaj Mamadou Saliou Diallo. Allahu akbar. Walillahi alhamd. A tanan na vice président na coordination nationale des Fulbe et Alpulaar de Guinée. Naam. Fara kono délégation ko ngoyena. A femati El Hadj Alpha Oumar Diallo. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Anu El Hadj Tidiane Diallo. Allahu akbar. Je nan fatan coordination alpular la e rafa El Hadj Mamadou Koumfaba e rafa Bass Guinée Koumfaba. Naam. A fe naxan El Hadj Mamadou Léri. Naam. A El Hadj Saxuna nan Léri. Fe naxan na El Hadj Saxuna li. A Bass Guinée nan birin Léri. A la Guinée nan birin Léri. Parce que la Guinée birin bara lamato o makuntigi be a tanan findi nondina a tanan yinda to la Guinée. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Sobot. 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 Amu seren, amu gaxu, ama mutin tantande mo namana kine xanamara kobri naxan barba gorojima, kobri naxan barba gorojima moxo tan CDR naxan ma a xa baxa kirama ha na gode moxunde tone moxu yara 10 milliards de francs guinéens, moxunde tone moxu yara 350 000 euros, moxunde tone moxu yara 280 000 dollars, moxunde tone moxu yara 15 milliards de francs guinéens. Nabirin fane ani xa wuje xani mutan la na tongori mbas ni na tongori. Allahu akbar. Allahu akbar. Na kanyi na na mamuro wo ya ku le kuyi na kan mu dante ma sono la Guinée kuyi la Guinée na kan birin kolon na kan bara ha sankiri lutira yere la Guinée yere birin ba ala da girina ma o ma président Lansana Conté Jamane ana finde président de l'association des princes de CRF de la Guinée la ɲɛ funu solo fɛ n'a ni ne ana yɛrɛ la Guinée birin kuyi. Donc nana magoro o ya to de yere o ma fori o ma kuntigi be El Hadj Abdourahim Souma o na fɔlɔ ŋana kan bɛ Ala Sakona Souma. Sobat. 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 Kana dangi a to ni fama a to a kuyira mini o nga kiringe ma na xena fɔrɛ anu na xena futa ina ka mɔgɔ mu kirin bɛ yi ma ina bata kirin na mɔgɔ mu bɛ san kɔnɔ na fari a ka findi dan tɛgɛ kirin na na kɔla na bɛ yi na bi yɛlɛ na bɛ yɛlɛ tabiya a ka bi ye katara bi kaniya furi ma a ka layi Mamudu sɔtɔ. De 6 millions de francs guinéens. Wahhabiyya. Wala nam fa makre yiki. Naam. Min atan kote kere nara. Naam. Katara bi kaniya furima. Aka la imamu dusto. Mba. Nana sabo diya sallallahu Wani sana. Wani sana kamara. Naam. Wani sana. Mba. Ala ka wani yarda. Allahumma amina. Ala ka yarda sa kurema. Allahumma amina. Umma kuyi ge ala ka wani ya buci ha. Allahumma amina. Wani ga kirenyi. Naam. Ima di foli kolomi. Naam. Ima di yata kolomi. Naam. Ima di na kan asotati kolo. Naam. Ala ka yarda masiga da ko. Allahumma amina. Lai ba Ya Rabbana. Umbara nyakale. Mba. Ala sharba Touré. Naam. E kamara. Awa biya na ya. Woni ga kirenye. Wo makuntigi ye. E ka den tege na ya. Katara bi ima. A ka fori ye soto. A ka kaniya la yi soto. A ka sa wo madina ya la ti soto. Katara bi wo makuntigi ye. Ala sago annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya koyi na ne adunkera Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kuli. Soji kemo. Ni bara mɛn Katarabi Alayi Abulayi afa Fidèle Akanyala ibi ka kinya ya mabili tuna da tigana mɛ Katarabi Alayi Mamudu Alhayala. Donc mina sallallahu. Naam. Awa. Awa. Ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wala ala gai sarfi. Ala gai gile heri. Awa. Alai. Masai nan. Nga kirin ya kadin fegen nan. Salli ala. Sallallahu. Naam. Allahu akbar. Walillahi alhamd. ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. ومبارك نغلين زبير. مبارك نغلين كنت بيابه. مبارك نغلين ما لم بوم نغلين مبارك نغلين نغلين Naam. لا سيكون أتنن تندايدون كتاكي. Naam. Laidi nkotagi n laidi n laara Naam. kono to debar saaku Naam. ayina ndan na faga kan senga sa faga ana ga ifa to de bam fude be demba ya ta ko n fana nan fala fa mo ko men ne. Naam. Kono na kan ba ki kito n bara la debar sa na laidi fa akina ai ba su gine kuntigi bin akhira ba su gine a kuntigi bin akhira wasa mani wasa wana nin hankali so ya koro a fa mana nnu la fara kono sike ni na mun fara umma kira ko telefona kire ka be kuntigi ma ay toro man ba hanyare kono kono mbara kolo larabu ina kan fada fe. Naam. Naam. Enon di nara sota luya. Naam. Larabu enon. Naam. Ason do ye ma ko ye borora. Naam. Kono fe kere na na fi safate ga makore. Naam. Ngani ge mun. Allah. Allahu akbar. Kama madan nama. Naam. Ala gine bin bila fa wala. Gumadi ora ka sa ya fi ban ne mu wonna. Wallahi wallahi. Futa nan magana futa bin nan. Naam. Kelbe gine malima ha ama mun bi. Wallahi. Nan magana. Nan magana ne. Fore nan ya. Sule dan fambi. A saka ba shi gine ko. Naam. Gumadi ora ka sa ya fi taw maran ne. Umman bara kulo magina ara wali fanyi gara ba be a kulo mun. Wallahi. Ba soje na kai. Ame ne na kun. Kai na ka timu e fale be fin wali. Wallahi. Ina fala mi be fin wali. Dine kala mi be ya kana lannan ta ya kana. Mo bar nya hali. Kanin ya birin kinira mo bara sewa. Alhamdulillah. Ana yi ba wombe aba mun saka mun bin defa fi. Wallahi wallahi. Ni ya na hayi. Won ba mu gurbe ne. Be. Kera ma. Insha Allah. Kuna kanin ya birin kini. Ba su kine birin na ka fa na ka sa won. Ba. A ke ba ni ama gurbe ne. Naam. Man ga ken do koy. Man ga ken du fore di sama won suma fore bala fara se la fore na ka do wura ba be ala ka ni ma ni ko ni ala ka ka je fan ma ba do. Naam. Yana ka riba da fa ni su to kani ya. Ba su gine capital na da to mun na kan na ko do wombe. Naam. Mbaye kun tigi ne na ka duba. Ana xa yibiye dɔnyi hafaxa ka naxa muxa babe. Nana babe. Ala ba konte ko ala ba tera ma. Laginɛ kuntigi naxan birin fa futa daxa do dɔwɔrɔ baga de. Naam. Fɔrɛ daxa dɔwɔrɔ baga de. Naam. Maninke groupe maninke kuntigi benu naxan naxan daga na ko na fana dɔwɔrɔ baga de. Naam. Won fan won gbe sa nan nan hon. Naam. Nana won na makanta fe. Insha Allah. Won ku na makanta fe ala fe ko na mara. Few. Muku. Lakini bin safe gouvernement umma be bire mala fe na kan fala be na ku na makanta fe. Insha Allah. Muhammad nabi sallallahu alaihi wasallam ana al muslimuna ala shuruti. Wannan wannan landi ne ku ngake nya ku barko nya ku wannan kan fala daga na haka musulmiya ka suwa saban da nan. Kan yang kutin Mba. ada shehuna Naam. a ku diga nya ka bayi kum tun ba muku kono fo ne ma na ha malambe daga da ku soyi Naam. fo na ya ma fa fa imam fa bayi. Sobat. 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 Wallahi wallahi in kan ya bin nan ku fala fe Insha Allah. Naam. Jama'a na sa gouvernement ku na fa be na lafiya ko na bara sun ba su gine kun tigira. Naam. Na jama'a na fa lawa na ran kuma yi. Naam. Kan ya daga ta gombe wontin ma kono fa ma na mu fa hatina ala ka seta ku gombe na kan ya kun tigira. Wallahi. Na ra muti a fa wani ma aso ne ni wani ma wata Allah makirani tabu ne fa dinna tabu ne fa gombara habe kono a fafe non di fere fo na hanna sikari din do wallahi. Ah, bisika sa indo. Hal ko to fa na a na mula fa kono alhamdulillah rabbil alamin aya to kele ga ko ni na man fa ko ni mba ni senenya Mba. akela ko ni afa ko ni ani senen Mba. atayo mo délégation fanji wallahi wonna mene wayan fa ta kan fa wonna be e de ke nan yina kan so ku gumma an kanim shanu gumma ana sunni e dan fa kan be hawo kayalla won bar yalla won bar daw fira e kan ba diyo rebe e kan ba kan yaga ban na he tan nya na he tan so ku yiki insha Allah ye mu dawra ban muku ala ma to. Insha Allah. Kelfe menne habe nay kore edu sene edu sene edu sene ala ke no herla e ala ke no herla ala ke no herla a mbara nyakalen to sewta biya. Naam. Mbara sewta. Mba. Mba wallahi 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 mbara nyakale. Awa. E ko dan e ko adon ka dan naki. Adan gwara naki kama. Wo mbara nyakale yulara. Sobat. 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 Eh, emiri da mabe bala ke wa ko la van ira. Sobat. Sobat. Kono wonna to la ko yako wonna to la ko mbara to nya. Naam. Kan ya bara to. Mba. Ina fori makanta. Naam. Fiye da ko ina kan sakama. Insha Allah. Wallahi ina fori binya da nigira wallahi na fori kanta a kullum fa ina binye je ku na kuma samu ne Insha Allah. iman ya fori mana. Wallahi. Na muka na malami ku. Few. Na kai bilin kile fara mai kile fe fota ma ha fore ne amma ni ke ko jira a dan Allah sai ku nali wallahi barankale abin fori nan makanta. Yo. E fori nan makanta e bin e fori binya e lo fori bumma fori to do awara bebe fori fi na kan to e fanna nan to ala kan sa yula fanna fala a tan fon ka sembe bin ana fori ya ne ngo akhera bin mesebe ngo fe bin mesebe na ga bin na ba fe kuntiki be ina wonna bin mese. Insha Allah. Insha Allah kan ya baratu. Mba. Wo muna to ko ni konto wo baratu. Mba. Amma ta bila fe kuntiki fo kala. Naam. Ni kira nya khima ha fa ba tetera habe. Naam. A ina n kuntigi binya ila mar ebara birin binya ka ala fi fa na kan bito ala ke dun her la ala ke dun her la sa tun ke kere kere ke na kan li be ke na kan sa tun kere kere Naam. Na kan na ba habe. Naam. Mar ala ba kan de ala ka fi no kafar ala ka fi no kafar e ba ke diyora na kan ka fe ma. Naam. Futa ma madinara. Mba. Kuna Guinée na kan fi ma ala malira. Naam. Temo fi na kan man di la vérité Abdullah na gendarme. Naam. Kan be na adi ge na magala asma ala malira nanan di sito na di ka na kana felisa katan di la vérité kuma na di re nan bala nya kunun suli kana september karata fangira na nan bala futa ma madina e bara fa e ka duba be e ka duba kanin ya birin da gube ala ka heri be e to ba sigine birin be ala ka heri be wona ba ya ba wonta ga nara wona kun tigi de na wa kun tigi ka kun tigi ya mu ya fa yi e fa bin yamana ado ala yula na kan da ba e bara fa ta kala bi futama e ka bin ya on bara kun tigi ya do ko ya ka kun to ni na be. Naam. Wala makali na ban na be e ta ma mu ya na ye te do na nara da masala sala. Awa. Allahu akbar. Awa. Cheikh Kamara. Naamu. Ala saga annabi shabu shabu. Mba. Kaga rabbi délégation ma. Bara da ya bi na soto. Tigi ni sene anu sene. Délégation bi du sene. Awa jena. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Naam. Naam. Wala magiri anu yaka konton kere. Ya tara. Ya tara. Awa. Ala ke sarafi. Ala kan yamali. Merci. Monsieur Kamara. Naamu. كان يا فريق حق اللهم صل الله عليه وسلم. Ma si tumure fore furi nan klira. Naamu. Anum futa furi. Naamu. Anum basi gine furi. Naamu. Wombi ya sina na minere kindiya. Naamu. On ava wo yeta kum fa ba. Naamu. Na furi nan birin gwara. Naamu. Amma nan ilan no haraba ma nan ilan wo naga kunun ma nan haraba kima. Naamu. Kiri fe bokema. Naamu. A Bofali. Naamu. A Friyali. Naamu. A Dobrikali. Naamu. A Telebeleli. Naamu. A Furkariyali. Naamu. A Koyali. Naamu. A Birin Beli mine tunu. Naamu. O ma fara o bana o ma sin kindi a kebe. Naamu. O mbare kum fa ba. Mba. O mbagara toro. Naamu. Furina hambela ala haya fama. Allahumma amin. O ma ga ba sin kindi a kebe. Naamu. Kindi a la yina hambe. Naamu. Nana ya Allah ma kunna kana. Amin. Ala na la yi semme. Amin. O man ka titre fana be. Ina me kindi a kaniya. Naam. Soso bogi foro o bere. Naamu. Naam. Anakine. A ye soso ya fi ma. Naam. Basi gine kui. Naamu. A fɔlɔ kindiya ne kaniya na la. Yaati. E mu b'a na kira kɔn ala na mɛ bana kira kɔn. Amin. O fa ne o man ka fa ma sebe. Naam. Limaniya nu nga kiriya nu anu baare mboriya na kan neji. Naam. Ina ka bire na fɔra. Naamu. O man ka fa ma sebe. Ala ye maamuru ma o mara taakoyira. Naamu. Sobot. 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 Mixi no fefara. Naam. I ye nambar dangi nɛgɛ dangi ta. Naam. I no fefe i ma yɔkun nɛgɛ bar dangi nu. Mise singe dangi. Mise faama ma mise luma duniya. Naam. Naamu. O mara ɲɛnakin to kindiya bara sɛnbɔl nira ba won bɛ. Naamu. Ala ye maamuru k'a sugandi fɛri. Anun kindiya fodi k'a sugandi fɛri. Ala hana maala in sabati won bɛ. Allah. Ala mini sugandi won bɛ kamara hame. Naam. Naamu. A kuntiya a kindiya kuntigi na yi. Naamu. O mara fanna sene sa. Mba. O de Ibrahima Kamara. Mɔgɔ fa be mɔgɔ n'a be ni. Naam. Mɔgɔ fa ala ye maa na ko ba. Mba. Kɔrɔ findiya fure ye. Naam. Fɔ samba kɔ la ba. Mba. Ifan samba kɔ la ni. Awɔ. Be fure ye. Kɛ n'a be. Mba. Samba kɔ la ni. Awɔ. Awɔ. Nanu dangi. Naam. Mɔgɔ fa kuje. Mba. O ta pa ene mɔgɔ mɔgɔ de ba. Kɔrɔ limaniya n'a na o yi baasi kinɛ feera baasi kinɛ yaala feera nga kini ya so ba ye ala hɛri fi yi bɔgɔ ma ala hɛri fi ala ka kana ka o ma bɔgɔ ma. Sekere na na dina na na yanga ma ala fe na na ki a firinde na na limaniya. A ye lɛrɛ ka limaniya kui ina ka lɛrɛ ka wale kui adam ina dunya da lɛrɛ fa mɛnɛ bi ma. Wallahi. Kona ise su ka keki kona he mu lera e kulum sene ga tarna ina am fara makki muna fara makki na ni te kamene ala won tanga ma aw munu fa muna fa beni ni folira mo ba nan to mo ko fa ba mo ba mo ke ko serba na barani a wonge won do se woni mo do se woni won sika da mo so mo ban sa mo kono na ba ma bi ala siko ala siko sabo won mo to Naam. ala ye Mamudu Kamara. Naam. A bara na hanna ba la ɲinɛ fu ya k'i ba don taaro fi ala ko bi lu ka Allah. Ala ye Mamudu Kamara a bara na hanna ba basi ɲinɛ fe kui a bara na hanna ba kindiya fe kui ha samɛki kɛnɛ ha musa mɛki kɛnɛ ha sarafa mɛki ma a musa sarafa mɛki ma kɔni a tara fan ala ma a n'o a wari k'i ta fan de a n'o mi wari lahara n b'a la ka fan si ma. Allahumma amina ya Rabbi. Ala ka ɲɔ n'o ye minɛ o ya ma. Amin. Lawande manjeta manga to Lansana Conte na ne Buramaya na ni khidi ngana nga fa fala ibe ibara fini la Guinée manjera on attention telife jomu habu do menera abiri ngadu bikire e ka ku ikere fa ibe Naam. e ka ku ikere sugo ibe e ka fa ima e ka biri nafa Naam. e ka kanye Naam. kono ena ka ñaamudi Naam. e tamma seyin so ala mbara duba mba ala ka ñoxomini woyi ala ka ñoxomini woyi ala ka ñoxomini woyi fañira ala ka ñoxomini woyi boye fañira na boye fañira la Guinée to ina me la Guinée basi Guinée la Guinée biri a mangata na minina a capital na minina basi Guinée nana nana to naxa ngura min nanaxe basi Guinée dema wara ba doy wotan na hangere fe balon ferayki mi sigirin kama kuy kurusa kama kuy futa ma kuy basi Guinée de nan tumbo Itana bomba kuye boro. Etan. Wallahi. Wotondi mi xena wora gere awo fa ñamu lubanon fe ko amu lampati civilisation folo capital Conakry de capital nane mamaya bala momo folo nane a bala momo fanga mange mulu Conakry capital mba woni folo fe be a hala mulu nan kamule mba wona wo bela ka sumu mo wo ngadu ba wo mandi ne ga gara mu fe yi balon fe ma marge ala kay xaxiri xa yire keren to. Amin. E xa lan fe keren ma eno lan fe keren ma nafuna fayina wonbe ala xa wonnama wa wonbe la xay kuy. Allahumma amin. Munu fa be to. Naam. Ñoñi so wonma na ñoñi fa ala xa yafana famma pour kala kuntigi balla kala bar délégation na sambana fure xilira ala ye mamudi ye xilira mbara fala be e xa sa dentege sebe xa fala be wonu toro wonu sege.